Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсем аслӑ юханшыв кунне паллӑ турӗҫ. Вӑл ҫӗршывра анчах мар, Европӑра та чи вӑрӑммисенчен пӗри 3700 ҫухрӑм. Атӑл кунне пӗрремӗш хут 2008 ҫулта Чулхулара йӗркеленӗ. Кайран ытти хуласем те хутшӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра пӗтӗм ӗҫ-пуҫ йышпа ирттерме чарнипе уяв инҫет мелӗпе пулчӗ. Чӑваш Енре вара ӑна ӗҫлӗ канашлупа паллӑ турӗҫ. Олег Николаев малтанах Шупашкарти Кӳлемӗшре ҫумӑр шывӗ тасатмалли комплекс тӑвас ӗҫ мӗнле пынипе паллашрӗ. Унтан юханшыв портӗнче туризма аталантарас ыйтусемпе видеоконференци ирттерчӗ. Кӳлемӗшре ҫумӑр шывӗ тасатмалли комплекса Атӑла сыватасси республика программипе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Вӑл экологи наци проекчӗн пайӗ шутланать. Объекта кӑҫал чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Паянхи куна вӑл 60% хатӗр. Ӗҫе тума пӗлтӗр 104 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ, кӑҫал 139 миллион ытла. Экологи министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Александр Воробьев палӑртнӑ тӑрӑх, асӑннӑ комплекса хута яни Атӑла юхса тухакан таса мар шыв калӑпӑшне самай чакарма пулӑшӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫакӑн пек объектсене хулан ытти кӗтесӗнче те хута ярассине каларӗ. Уйрӑммӑн илсен кӑҫал вӗсене Волжский пӗрре тата иккӗ микрорайонсенче тума пуҫлӗҫ. Олег Николаев Атӑла сыватасси программӑн майӗсемпе туллин усӑ курма хушрӗ. Вӑл тавралӑха лайӑхлатма тата экологи хӑрушсӑрлӑхне ӳстерме пулӑшнине палӑртрӗ. Регион ертӳҫи ҫавӑн пекех юханшыв порчӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ӑна Шупашкарӑн шыв хапхи тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Пӗлтӗр кунта 400 яхӑн карап чарӑннӑ е 57 пин турист. Хӑнасене тивӗҫлӗ кӗтсе илесси, вӗсене Чӑваш Енӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе кӑсӑклантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ку енӗпе 2018 ҫулта аталану программи хатӗрленӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртессине, тупӑннӑ ҫитменлӗхсене тата республикӑри туризма пӗтӗмӗшле аталантарассине видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва Атӑл юхса иртекен муниципалитетсен ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Атӑл пирӗншӗн вӑл пысӑк юханшыв кӑна мар, ҫак юханшыв паллах пӗтӗм тӗнчере паллӑ. Ку вӑл паллах промышленность аталанӑвӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ самант та пулса тӑрать. Унсӑр пуҫне пирӗншӗн вӑл пуриншӗн те кам Атӑл тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ регионсем валли туризм енӗпе ӗҫлемелли пысӑк майсем парса тӑрать. Пирӗн питӗ тимлӗн шухӑшлас пулать, питӗ тимлӗн ӗҫлес пулать. Ҫак Атӑлӑн тасалӑхне, Атӑлӑн хитрелӗхне сыхласа хӑварас тесе. Алла Салаева вице-премьер республика Атӑл ҫулӗ федераци программине хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫакӑнпа пӗрлех Чӑваш Ен Атӑл чӗри инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн сахал мар ӗҫ тунӑ, Мускав ҫыранлӑхне сулахай енчи пляжа йӗркене кӗртнӗ. Ку енӗпе малашне те вӑй хурӗҫ. Ырӑ хыпар та пулчӗ. Республика правительстви тата тӗп хула администрацийӗ тӑрӑшнипе кӑҫал юханшыв порчӗ пассажирсене турттарма пуҫлӗ. Коронавирус инфекцине пула хальлӗхе Атӑл тӑрӑх ҫӳреме чарнӑ. Навигаци ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшсенче пуҫланасса кӗтеҫҫӗ. Олег Николаев аслӑ юханшыв Чӑваш Ен умӗнче пысӑк майсем уҫнине каларӗ. Пӗрремӗш, питӗ паянхи куна кунпа технологи енчен пӗтӗмӗшле ҫӳлте шайлӑ объектсем хута ямалла. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫак объектсем паянхи хула тата ял тӑрӑхӗнчи архитектура енӗпе те питӗ илемлӗ пулмалла. Ҫакӑн пек туса пырсан, ман шутпа, ҫакӑнта пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсене те, ҫакӑнта килсе куракан ҫынсене те меллӗ те кӑмӑллӑ пулма пултарать. Атӑл наци мӑнаҫлӑхӗ кӑна мар, пурнӑҫ тыткӑчи. Чӑваш Енпе вӑл 120 ытла ҫухрӑм юхса иртет. Экологи йывӑрлӑхӗсене татса парасси Раҫҫей шайӗнчи ыйту пулин те кашни субъект хӑйӗн тӳпине хывни пӗлтерӗшлӗ. Республикӑра ҫакна тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Андрей Шоклев.